Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ɣöö dee raan derɛ Gmail dee jɛ create kɛ email address. Create Gmail account. La mi go̱o̱ri jɛ deri tekɛ email, go̱o̱ri nɛ mi deri guɔ̱r. Ti duɔ̱ɔ̱p ti thi̱n, mi ci lɛl ci nɛ mɛ tuany. Na bɛ nyuɔth nɛ mɛ website mi nyuth nath ɔ dee yɛn nɛ mɛ dee yɛn a la̱t, dee yɛn nɛ mɛ dee yɛn a lɛl. Let me take it back, let me go back. Ti kɔn kɛ sign in guɔ̱mɛnɛ. Okay, the other that website. So right now mi ci login ci jek nɛnɛ ci kɛ mi guic kɔn mi guɔ̱mɛ. Yes, go̱r kɔn dee kɔn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ dee kɔn a ŋa̱c. Ce̱tkɛ dee email dee jɛ cak dee kiɛ dee jɛ create di ɛ jɛn la dan go̱r kɔn ɛ banɛ guic. Kɔn diaal gua̱a̱th kɛl. Mɛ nhiam, bi ŋa̱c nɛmɛ cuali sign in, sign in mi wi̱i̱rɛ jɛ lo̱, dɔ̱ŋ ji̱n go̱o̱ri jɛ already ɣöö to bi create ni kiɛ bi log in ni ji̱ kɛ email address. So kɛ kui̱c mɔ ci kɔn go̱o̱r log in, go̱o̱r kɔn banɛ create ni Gmail. Duɔ̱p bi la ja create kɛ jɛ, ti kɔn kɛ mi cuali create Gmail cim nɛmɛni, guic kɔn gɔmɛ. So bɛ click nɛmɛ. Dee jiök to for myself, for my child, to manage my business. So ti̱ti̱ deri go̱r deri kɛ ŋa̱c. So min go̱r kɔn ɛ for myself. So bik cu click. Guɔ̱mɛ bɛ ji̱ moc kɛ tin kɔn tin deri kulɛ fill up kiɛ deri thia̱ŋ kɛ to bi email address di bɛ kulɛ lɛt. Let me make this thing small. Okay. Kɛ nhiam, min banɛ guic guɔ̱mɛ rɛy kɛnɛ mäkä. Banɛ guic ko to first name du dee raŋu, last name du mɛndiɛn. Ala first name ɛ ciötdu, last name ɛ ciöt guur. Kiɛ mi guic mɔ dee last kɛ kui̱ ɔ dee ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ. La email du mɛn ba jia jakɛ kɛ jɛ kiɛ bi raan jɛ kɛ message kɛ jɛ. Guɔ̱mɛ jɛn username kiɛ mɛn ba use la Gmail du. Kɛ nhiam bi kɔn la̱th ni ti̱ti̱ rɛc, ɛn first name kɛnɛ last name bikɛ la rɛc. Let's say mi cä gɔ̱r nɛnɛ, let me call it Gatwec. Okay. Gatwec mi yɛ thuɔ̱k bi ben kä last name deri moc kɛ ŋu, kɛ mi dɔ̱diɛn. Mi cä last name dɔ̱ŋ dee cɔl bä to da Gatwec, Gatwec. La ci rɛc jɛ la gua̱n nɔ. Mi ci thuɔ̱k ŋuɔ̱mɛ bi nɛn ɛn puɔ̱nydɛ email puɔ̱nydɛ bɛ ben automatically. Kiɛ bɛ rɔɔdɛ moc, bɛ ji̱ moc kɛ option ni ko nɛmɛ yɛ jɛn email danɛ bi use. Duno mi lo̱k yɛ deri woc. So deri mɛn go̱o̱r deri la rɛc. Mi ci lɛl Gatwec, Gatwec lɛ si bɛ check, cɛ wee to the username is taken, try another. So ca jɛ naŋ ɛn puɔ̱nydɛ mɛ kä ɛn email ɛmɛ. So mi go̱o̱r ɔ jɛn deri moc kɛ email dɔ̱diɛn. Let me put ji̱ guɔ̱mɛ mi derɛ nhɔk. Right now you can, cɛ nhɔk already, jɛn cɛ kɔn you can use letter, numbers and period. So let me na jɛ woc, let me call it 2022. Gatwec, Gatwec 2022. Nɛmɛ jɛn email ba jɛ identify kɛ jɛ cäŋ jakä ni ji̱ message around guɔ̱mɛ. Iyɔ mi cɛ thuɔ̱k iyɔ bɛ ben kä password. So under password, te ɛn password deri kura login kɛ jɛ, dera password ɛn diɛn rɛy password ni kɛ ca i̱ bi kulɛ gak raar, mi dɔ̱ŋ ci duni mɛn go̱o̱rɛ ci password. Derɛ go̱o̱r deri password deri ŋa̱c. Kɛ bɛ ji̱ kulɛ luäk kä duɔ̱p danɛ bi email address bi lat kɛ jɛ. Mi ci te di cikɛ thuɔ̱k, bi ben guɔ̱mɛ, bi ben kä jɛn password. Let me call it 12345, and then bä ti kɔ̱kiɛn bä kɛ nyɔk läni kɛ bi kulɛ chat. 12345, and then bi tin go̱o̱r mɔn tin dee la rɛc bi kɛ la rɛc. Mi ci kɛn chat bɛ ji̱ jiök system mi ci kɛn chat. Nɛmɛ show password mi go̱o̱r dee nɛn password lath guɔ den bi lath cikɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ lath. Mi mɔn tɛmɛ ci kɛn chat. So as an example, nɛmɛ bi cu go̱o̱r in duɔ̱p danɛ deri email address kiɛ deri lɛp kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn däman duni cäŋ Kuɔth nyɛ kɛ macɛ. So bia tekɛ mal.